Jaffa song tumbang phukachilarami pamanpon matijong ni phaikri phorni dipu arboretum kamkrap center along Journalist Association for Assamati thi hekpen Jaffa song tumchipatir piponsi bang phukachilarami pamanpon jaime gateng penada por phaikri sipen mi pangcheng ponsi kadu kabe chedon sarpen Jaffa Karbi Anglong District Committee ami phua pharman Karbi Daily News Channel ACO sampribe kongchun bang anghoya pharman NN Warta CEO Digit rong hanglapen ke don anghoya pharman along tami ar pupek pondo sonsi bidesara Farman Sampri Kimi CEO Kiri Rong Hanglapen Hekar Chief Editor Klang Clear Tero Napansi Pek Ponlu Bangso Amelong Aluhiaman Pen Jaffa Central Committee Chief Advisor Long Sing Teron Lapen Prekjam Birta Hemtunan Parta Perangke Klembang Puklembang Piatum Cetong Dunsi Mi Ardi Pidun Bangso Song Kai Kita Perangke Farman Karjab Tip Perangke Atumakar I Mata Kenang Soralam Tiaputak Angsong Dengan Kapali Dampen Chinglok Ahok Pet Perangke Od Dopen Rada Farman Karjab Tip Japan Sayang Deng Klempon Pupusi Jaffa Karbi Anglong District Committee mi phusam pribia hin pen pachini pon sonji pherangke phurki mo puthak pherangke tum ithik and low pherangke kopi mala pen kopi kosan pen charli ponsi phere repin pen sai ke klempo nangjima puthak arti do jot pen alhi sar poman pen kachetong dun Jaffa Central Committee Chief Advisor Long Sing Teron hin pen than pajermi ponsi me mesen pen pachun pon dipu pen sarjinong krola pen rostom rong hang nang kilo birta malong news opini bangso Jaffa tum long body reshuffle along pini nili maipu nilpan chedon servant si pini nang pilo lapen secretary lape lage digit rong hang phansi piponlo lasi mupen dail tuma central committee long chief advisor sa medolo hiltum long mai long lasi koson si pherangke atum ekla bet ke dojima lapen non molom ngili tum penelong sita mega ham phang long sita me penangan Perangke Panitum ke ther ke hap sita medolo asila bang solong helitum eklai vet pen karjab don thebi phan pinila solong sita melitum bidi sore chethan ponlo lasi muke bangi ani sita mege helitum anso se perangke angbong kacarjab don thebi phan helitum pini akemang nc pinila bang so reshuffle body reshuffle mai bangke deng ponlo Journalist Association for Assam Mateti Hekpen Jaffa Karbi Anglong District Committee Puthot Kimi Keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado angbong alam abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang thuya phansi pini nili tadak siton lo nili Central Committee long Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle along mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang wai lo la pen dak athe pi mata mut pi ke en ga lan lo Jaffa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjab tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum eklai vet ke do pensi journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komame ke ther ke hap puseta me ka charjab dun thekji laso phanlo lapen ason kisung ke pho hut ho koname peni so det punoi ha konane peni ajat law and order pen punoi mate natural ke so yat punoi hala he anong ta karjab dun thegia phan pin isivet karjab je phansi ka dogo beta cherai lo la penke Jaffa penke la kemang ting bensi arjab tibji pulana nang ke bang jarni ta journalist atumang bong pini kisung ke boy ke do pulote dak charjab dun po pen konani kisung ke boy ke pho komame pen kelangon event puno mania ning nang ki hopen puno ya long sitame journalist do anaphan ka pangrum isivet aklai ke do ye phan karjab thipen ka chesong ya phansi la se arjab lo lase pini ka dogo we dak nanga ches todun dak house thongkep lekai do social media print media electronic satellite channel la hepang room pet ben thongkep bak lekai do lase lai ka petum pen pini ke klem ka chesong pangtang po pusi nili hin benta ning telo la pen ke wangjar ni mesen ben ka chari phansi nili ka dogo we pen da hirjumit pilo la pen ke wang jelangar ni rat deda tum ansita nanga chitu nanga sharab dunji atheke isi hamphang isia khai phanda mesenji pulote
hampanga tumta isi ke cerap dondo nang po pen perangke tumta rada phan gupi ko sona ke mema ke plek awe pin pen angbong perangke asaya mu ateng ben ke celem karjap thegi la pen si isi khai long ring thur po niling ining thel Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.